miliyoŋ 4 ɲoŋ. Ali be a moyi la fanaŋ ko de, i ka Monetary Policy Committee, melu marata kodoo kuuɲaa la bankoo kaŋ, alamisa luŋ wolu fanaŋ benta ka a jiibee bankoo la depansoolu aniŋ fankoo be laariŋ ɲaadii le, aniŋ bankoo la fankoo be laariŋ ɲaadii le, aniŋ taamandi siloolu meŋ be ke la, ali be wo fanaŋ moyi la. Ali be a moyi la Suleiman Sawane, Gambia Danish meŋ be siiriŋ, Gambia diŋo meŋ be siiriŋ Denmark, ate le ye deemaaroo ke ɲaati kilaasoolu la ka a dii moolu la free, melu ye a loŋ ko i ɲaalu maŋ diyaa. Ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la ko de, hani bii kibaaroolu to ali be a moyi la ko de, ka a fo meŋ ye ko PPP fanaŋ melu be Lower Fuladu constituency, wolu le ye i la partiyo niŋ jamaa kili, rally baa to ke meŋ be ke la Fuladu Brikama, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Ali be a soto la fanaŋ ko Sabally ye danku Gambia Bar Association president la kumakaŋo la le, meŋ keta Yakumba Jaiteh la kuwo ti, ali be wo fanaŋ soto la bii ɲiŋ talaŋ 3. Hani bii ŋa tenteŋ kibaaroo melu be m bulu jaŋ, His Excellency President Adama Barrow, a ye kontondi ɲiŋ maaki President Macky Sall ye, a la kaŋ ye koteke ke President ti Republic of Senegal. President Barrow a be safeeroo ke kaŋ a la official Facebook page, a ye a la kontondoo sindi a ma, ka a futandi, ka a tambindi nuŋ fanaŋ, ka kontondoo sindi a ma, ate President Macky Sall, aniŋ Senegal bankoo bee. President Barrow ye jayiroo ke baake Senegalinkoolu la, i ye karte fawoo miŋ ke a tilinta, aduŋ a lankenemata, aduŋ a kayirata fanaŋ, a ye i tentu wo la baake, i ye karte fayi kendoo meŋ ke jee. A ye a dankeneyandi ko a la loo, a be looriŋ ɲaamiŋ, hani bii a niŋ President Macky Sall be buloo dii la ɲoo la, meŋ si a tinna ka baadiŋyaa bambandi koteke, meŋ si ke nafaa baa ti ɲiŋ banku moo fuloolu ye. President Barrow a pareeta ka a je ko, kuu wo kuu naata wo le be moolu la taraɲaa keekundi la ɲiŋ tundoo to, kafuɲooyaa to aniŋ ka i buloo dii ɲoo la, ko a pareeta a be a loo la wo to faŋ-faŋ, ka a je wo kuwo ye ke noo. Ɲiŋ tembeŋ President Macky Sall, kartoo meŋ bee fayita Senegal niŋ 100 mu, ate siyaata a ye meŋ soto, a siyaata 58 ti, 100 wo 100, wo lemu 58%. Wo ye a tinna, moo naanoo meŋ loota a fee, a ye i bee noo le hani i ye i la kartoo kafu ɲoo ma, Macky Sall le ye i buutee. Hani bii, melu ye a loŋ ko i maŋ kaɲee, wolu be ɲiŋ fo ko, itolu, wolu fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko, itolu la moo doolu, i la moo doolu fanaŋ sotota, melu ye a loŋ ko wolu mu faramansa ti, i maŋ soŋ wolu ye loo. Wolu kono ko opposition ɲaatonka fula sotota, melu ye too warata baake, bari moolu maŋ loo, bari tapaleyaa kuwo loota i kunna. Wo ɲaa wo ɲaa opposition candidateolu melu loota, i ko i maŋ a kartoo taa, bari ko hani i ye kiitiyo wulindi a kamma, a kuwo te baraka la, a ye a yitandi BBC la, woto i maŋ taa kiiti kosi la kuwo kamma. Idrissa Seck, meŋ ye a loŋ a nene keta Prime Minister duŋ Senegal, ate le keta moo fulanjaŋo ti, 100 wo 100 ate ye 21 ne soto, aduŋ a la resultoo niŋ kumu, a kacaata resultoo la a la suwo kono, aniŋ moo saba koteŋ, melu ye a loŋ ko i mu opposition ti nuŋ melu loota Macky fee. A be wo koolaa la a naata a fo kibaari taalaa ko a koyita ko melu loota, meŋ ye a loŋ ko wo lemu President Macky Sall ti, a ko wo moolu nakari le, Senegalinkoolu nakari le. A ko duŋ, ate doroŋ ne fanaŋ be a je la, aniŋ kuwo meŋ be laa la a kunna to la, aniŋ moolu teema, aniŋ taarikoo koolaa la fanaŋ. President Macky Sall, a kaɲeeta nuŋ 2012, a la kampaɲoo kono, a ɲaatiliŋ a ye dookuwolu meŋ ke bankoo kaŋ, airport kutoo fanaŋ be wo kono le, aniŋ fanaŋ sila baalu highway meŋ a ye dookuu, aniŋ dulaa koteŋ. A faŋ yitandi bankoo moolu la ko, ate naata ka bankoo ka a ke jamaanoo yelemandi. Meŋ si a tinna bankoo fankoo si taa ɲaato, aduŋ fanaŋ 100 wo 100, a buka 6 laa la bankoo la fankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le selita doolu bee ti moo finduu. Kibaaroolu to fanaŋ karte fawoo keta Nigeria, Federal Republic of Nigeria. Daameŋ ye a loŋ ko President Muhammad Buhari, a kaɲeeta kaɲee fooriŋ na. Daameŋ ye a loŋ ko ate ye karte kese miliyoŋ 15, a naŋ talantee ɲoŋ ne soto karteo meŋ fayita Nigeria. Atiku Abubakar, Mennu loota a fee, wo ye karte kese miliyoŋ 11 ne soto, aniŋ talantee ɲoŋ. Wo kamma la, kibaari taalaalu ye a yitandi ko Muhammad Buhari, a ye Atiku Abubakar buutee meŋ na, a siyaa, a mina sutiyaa la karte kese miliyoŋ 4 la. I ye a yitandi faŋ ko de, President Muhammad Buhari, a kanuntewolu maamanta ka motoolu borindi, aniŋ ka motoolu kornewolu kumandi, buloo be kuma la, Nigeria bandeeroo be foyi foyi la, moolu be yaayi la Abuja kono, ka a yitandi ko Muhammad Buhari kaɲeeta le. Fondinkee doo ye a ɲininkaa, ko a ye muŋ ne ye a tinna ite be kontaaniriŋ fondinkee, i ye a ɲininkaa, a ko i ye ko, Buhari la kaɲoo, a mu Nigeria bee la kaɲoo le ti. Bari a pareeta ka bankoo dookuu, a ye dookuu baa meŋ dati Nigeria, n lafita a je la ko a ye wo dookuwo futandi, a ko wo keta a te sewoo baa ti. Aduŋ a ko Nigeria, a ye ɲadi, biriŋ a siita presidentyaa to sanji 3 fo 4 koomanto. A ko Muhammad Buhari, a ye Nigeria la ɲaadaa faliŋ ne saayiŋ, ɲaadaa meŋ ye a loŋ ko, moo jamaa ɲaadaa be leeririŋ ne saayiŋ, baa a be malamala la. Hakkilante, dookuwo meŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Fondiŋ ye musoo doo fanaŋ ɲininkaa, Muhammad Buhari la kaɲoo, muŋ ne ye a tinna ate be donkaŋ a la. A ye a yitandi ko, a ko Muhammad Buhari, a ye deemaaroo naati, a maŋ daŋ kewolu doroŋ na. A ko musoolu fanaŋ ye niyo soto Muhammad Buhari la dookuwo kono le. Meŋ ye a loŋ ko fo i si a faasaa doroŋ, aduŋ a ko i loota a fee le. A ko duŋ i maŋ nimisa, muŋ ne ye a tinna Muhammad Buhari keta president ti ɲiŋ sanji 4 tambilaa. Aduŋ i te nimisa la fanaŋ, Muhammad Buhari la tambi Nigeria ɲaato, ɲiŋ sanji 4 naalaa. Musoo doo fanaŋ fo meŋ ka fiiroo ke Oshodi Market, Nigeria. Senegal fanaŋ, jee fanaŋ daameŋ ye a loŋ ko, President Macky Sall kaɲeeta. Wo fanaŋ doŋ baa keta Dakaru, daameŋ ye a loŋ ko moolu ye i la sewoo yitandi, aniŋ Senegal la saatee baa kotoŋo to, ka ŋaaɲaa aniŋ ka kidimandi President Macky Sall la kaɲoo la. Hani bii ŋa naa Gambia jaŋ, ka a yitandi faŋ ko de, Central Bank of the Gambia la Monetary Policy Committee, melu ye a loŋ kodoo kuuɲaa be committee meŋ bulu, i benta aramisa luŋ ɲiŋ February karoo tili 23, ka a sumaŋ aniŋ ka a peesa, bankoo la fankoo aniŋ duniyaa la fankoolu be laariŋ ɲaadii le, naafuloolu be tunkuŋ jumaa le to, aniŋ itolu fanaŋ ye siloo meŋ taa. Mister Bakary K. Jammeh, governor meŋ be Central Bank of the Gambia, a ko duniyaa la fankoo be laariŋ ɲaameŋ, duniyaa la fankoo niŋ a bi taa kaŋ, a ko a sumayaata le domandiŋ ɲiŋ saŋ tambilaa. A ko duŋ fanaŋ, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye naafuloo keeɲaa jiibee, a ko hani bii, niŋ ko mu, a dasita le domandiŋ, niŋ ko mu, mankoo doo keta le. Bari a ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, bari wo bee saaboo fanaŋ, waaliyoo meŋ be keriŋ safaaroo niŋ julaa kuwolu to, wo ye a tinna naafuloo kuuɲaa doolu fanaŋ maŋ tara looriŋ simbambandiŋ kaŋ, aniŋ taamandiri siloo doolu. A ko duniyaa la kodoo bundaa keeɲaa be ɲaameŋ, duniyaa la fankoo fanaŋ be laariŋ ɲaameŋ. A ko niŋ i ye a jiibee na la talaata nuŋ, bari ɲiŋ saŋ tambilaa saba niŋ talantee, saba niŋ worowula doo, a ka yiriwaata wo le la. Niŋ i ye a niŋ wo seeduŋ taa sumaŋ, seeduŋ koo taa sumaŋ, wo lafaata saba niŋ sayi ɲoŋ domandiŋ. Aduŋ wo ko, naafoo keta le, mbaa mankoo keta le, duniyaa la fankoo la taaɲaatoo to le. Aduŋ ɲinaŋ taa, hani bii a be manki la, jaarita seeduŋ taa la le. Bari wo bi taa fo saba aniŋ domandiŋ ɲoŋ keme wo keme la. Jammeh, a naata kontoolu fanaŋ dii, meŋ ye a yitandi ko de, yiriwaa kuwolu meŋ be keriŋ bankoolu la, bankoolu meŋ ye a loŋ ko sembe maalu le. A ko de, wolu la marisewolu niŋ kuumoo sayita kooma domandiŋ, aduŋ i la fankoolu fanaŋ, melu be yiriwaa kaŋ, a ko wolu fanaŋ be fiseyaariŋ ne. Bari fankoo la yiriwaa de, banku sembe maalu to, a ko wo fanaŋ naata kooma domandiŋ, niŋ i ye a jiibee 2% le mu, wo le mu keme wo keme fula lafaata kaŋ ɲinaŋ saŋo la. Bari niŋ i ye a niŋ seeduŋ taa jiibee, wo keme wo keme fula le lafaata kaŋ aniŋ talantee ɲoŋ. Aduŋ niŋ i ye a niŋ wo kuntaki seeduŋ koo taa, a niŋ wo fanaŋ bee be temberiŋ ne moo saabu. A ye ɲiŋ yitandi ko de, marisewolu meŋ be wuli kaŋ aniŋ bankoolu la fankoo, bankoolu meŋ be yiriwaa kaŋ, i la fankoolu be tunkuŋ meŋ to, a ko wolu fanaŋ be lafaa la keme wo keme naani niŋ talantee ɲoŋ, seeduŋ saŋ. Bari a jiita domandiŋ, ɲinaŋ taa be jii la domandiŋ naani niŋ talantee ɲoŋ keme wo keme, aduŋ a maŋ saabu feŋ na. Fo yiriwaa be meŋ be China bankoo kaŋ, a be naafaa la le, a be talaa la le domandiŋ. Fankoo la kuwo moofindu, A ko hani bii a be tembe daa meŋ to de, a maŋ tembe baake. Bari i be falindiroolu meŋ be keriŋ i la naafuloolu keeɲaa to, aniŋ fanaŋ marsandiisoolu fanaŋ daa be ɲaameŋ, wolu fanaŋ be ke kuuriŋ ɲaameŋ. A ko i ye a yitandi faŋ ko de, 2019, ɲiŋ lafaari be ke la, wo bi taa ko, a be lafaa la le ka bo 100 wo 100, moo si a fo saba ɲoŋ na, niŋ i ye a niŋ 2018 jiibee. Mister Jammeh naata a yitandi ko de, bankoo la fankoo la karoo la. A ko fankoo dookuwo be tenteŋ, fankoo be taa kaŋ ɲaato le de, a be semboo soto kaŋ. Meŋ seedeyaata de, a ko dookuwo bundaalu meŋ be kidimariŋ baake, wo le mu looroo ti, tourism bundaa, aniŋ safaaroo niŋ julayaa, aniŋ naafuloo meŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ banta la, moolu ka kodoolu meŋ kii naŋ i la baadiŋolu ye jaŋ. A ko wo de, niŋ lafaari be ke la, a ko a lafaata, seruŋ taa, seruŋ koo taa, a lafaata 100 wo 100, naani niŋ talantee ɲoŋ na, aniŋ kumu, domandiŋ lafaata wo kaŋ ne, niŋ i ye a niŋ seruŋ koobaa taa kontaki. A ko yiriwaa fanaŋ hani bii, a be tu la bambandiŋ ne doroŋ, ka bo seruŋ kaŋ ka naa ɲinaŋ kaŋ. A ko bayiri i be falindiroolu meŋ ke kaŋ fankoo niŋ fankoo la karoo la, a ko be wolu bambandi la kuŋ kele. Ŋa naa taa ka a fo meŋ ye Suleiman Sawane, Gambia Danish diŋo le mu, baa meŋ be siiriŋ Denmark, a ka deemaari baake, a ye kankulaaroo ke ko, a ye ɲaati kilaasoolu le naati free, i be meŋ dii la moolu la, mennu ye a loŋ ko i ɲaa maŋ diyaa, mbaa i be suulariŋ ɲaati kilaasoo la. Ɲiŋ weeroolu, i be a dii la moolu le la mennu ye a loŋ ko i la jeeroo ka koleyaa i bulu, mbaa mennu ye a loŋ ko a kodoo te i bulu, ka ɲiŋ weeri siifaalu saŋ. Moo wo moo lafita ɲiŋ weeroolu la mennu ye a loŋ ko a ka i ɲaa fanundi, i la jeeroo fanaŋ samba ɲaato, i si meŋ ke noo doroŋ, 6581821, mbaa 6761826. Suleiman Sawane, a la bitikoo fele Kawu Johnson. A maŋ mee, Suleiman Sawane, a ye booroolu dii Banjul lopitaanoo la, aniŋ fanaŋ keebaa la moolu ka tara daameŋ Bakoteh, Farafenni lopitaanoo, aniŋ Soma Major Health Center, meŋ be LRR, aniŋ Kuntaur lopitaanoo, fanaŋ ye wo janjandiroo ke nuŋ meŋ be Kafouring, a la deemaaroo la ka meŋ dii lopitaanoolu bundaa la. A naata koteke, a ye blood pressure meŋ ka yeloo, seloo jiibee masiŋo, BP masiŋ, a ye wolu fanaŋ dii, meŋ si taata kononto ɲoŋ na, a ye a dii lopitaanoolu la, aniŋ lopitaanoolu la, Lower aniŋ Central Badibu maafaŋ na jee. A ye booroolu meŋ dii lopitaani wolu kono, jooraŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu masiŋ kuurilaŋolu ti, aniŋ meŋ ka jusoo sembentuyaa, aniŋ tiyata lampoolu, aniŋ i ka moolu jiibee laaraŋolu meŋ to, aniŋ ɲiŋ microscope, mennu ye a loŋ ko i ka feŋ meseŋolu meŋ buka jee noo ɲaa la, bari niŋ i ye a jiibee wo la weeroo meŋ ka wo le seneyandi ka a yitandi i la, a ye wolu fanaŋ dii le, aniŋ electric ketuloolu, freezerlu, aniŋ épongeolu, ka taa wheelchairlu, aniŋ laaraŋolu, lopitaani laaraŋolu. Hani bii, tumoo meŋ na, on due process of professional conduct, Gambia Sabally, a ye danku Gambia Bar Association na president la. A ye kumakaŋo meŋ fo Yakumba Jaiteh la kuwo to. A ko, on the due process and professional conduct, letter to the Bar Association's president, February karoo tili 26. A ko niŋ i ye a jiibee, on due process and professional conduct, letter, i ɲanta siloo meŋ taa la aniŋ i la dookuwo ye a waaneyaa tiloo taa, leetaroo meŋ a ye a kii lawyer la kafoo la president. A ko a ye ite lawyer, ite lonnaa, wo le mu learned counsel ti. M be a kumaasi la meŋ na, wo le mu ka i kontoŋ, tumoo meŋ na, i ye kumakaŋ meŋ fo Facebook la, ka a yitandi ko palaasi kummaa meŋ ye a loŋ ko i be a palaasoo to, i ye i kii jee ka ke president ti Gambia Bar Association. Biriŋ i naata ɲiŋ ofisoo to, a naata waati kummaa la, bayiri i la kafoo ɲaa be tilindiŋ challenge jamaa la, mennu ye a loŋ ko i siyaata, aduŋ mennu ye a loŋ ko fanaŋ, i konoo fanuta, aduŋ i diinonta fanaŋ. Biriŋ i ye i tomboŋ, i ye i kankulaa, i ye i ke ɲiŋ palaasoo to, n sewota, bari ŋa i loŋ ko moo le mu meŋ siyaata sanji 10 ti saayiŋ, aduŋ ŋa a loŋ ko tooɲaa moo le mu i ti. Ŋa a loŋ i lafita tiliŋ la waati wo waati. Wo kamma la, ŋa a miira, a keta n ye teremma kuu baa ti aniŋ jikilatee, biriŋ ŋa a karaŋ kuma kibaari safee kayitoolu to, press statement, i ye meŋ fintindi i la ofisoo to, i be kuwo challenge la, meŋ ye a loŋ ko president ye a taa puru ka i tomboŋ dibitewo foɲondi dibitee buŋo la, a la palaasoo. Ka foloo foloo m be a fo la daliiloolu meŋ ye a loŋ ko a ye palaasoo taa ka ke president ti Gambia Lawyer la kafoo to. N jikita ko, bari a ɲanta foloo la daameŋ, wo le mu i ye jiibeeri ke, i ye buŋ kono fita, i ye jee topatoo, i ye jee mara, i ye jee seneyandi foloo. Janniŋ i be sawuŋ na doroŋ ka i fayi kuwolu kono, meŋ ye a loŋ ko mu jamaa la suula kuwolu ti. M maŋ sika wo sika soto, moo jamaa be i la kafoo kono, i maŋ sewo, i la meŋ be noo to nuŋ, a ye kuwolu meŋ fo, a ye political niŋ kumu, yoo, i ka a ko without doubt, many members of your association were quite unhappy when your predecessor recently made a politically motivated and malicious statement. A ko, m maŋ sika wo sika soto, i la kafoo ye kumakaŋo meŋ fo, a ye jamaa niyo kuyaa baake, meŋ i sayita meŋ noo to, a ye politikoo ye a saabu, a ye kumakaŋo fo, a naa a fo jawuyaa le fanaŋ kono, meŋ ye a loŋ ko, kafoo meŋ ye a loŋ ko a registerta, aduŋ a maŋ ke kafu ti meŋ ye a loŋ ko a ka kodi ɲiniŋ, kaɲee kodi ɲiniŋ a la dookuwo to. A la ofisoo taa, meŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋo fo i ma, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la nuŋ. Ko i la maaɲaa, aniŋ moo koteŋolu meŋ naata bula a nooma, a ye a tinna i la kafoo toodiyaa, a lafita lanjuuroo ke la jee le. Nde wo ye a tinna n jikita ko, i be ite meŋ ye ɲiŋ palaasoo taa, i be seneyandiroo ke la i la dookuwo kono le. Niŋ a tara, i be a ke la ko, ka moolu laamaaniyandi koteke, ko ali mu moo ti, i la kafoo mu kafoo le ti, meŋ te faasaari ke la, a daa te laa la bundaa kaŋ. Hani bii, Dina ka n hakkili tu ɲiŋ kumakaŋolu to, ka i fayi kumoo teema doroŋ, kuwo la meŋ ye a loŋ ko luwaa kuwo le mu, baa ɲoŋ doolu, i duŋ fanaŋ ka a fo ko, i ye nominated député wo meŋ ye a loŋ ko, i ye a la palaasoo muta a la. Niŋ a tara i ye i bulata kuwo nooma, ŋa a je ko i be a taa la siloo la meŋ ye a loŋ ko, luwaa la karoo i be wo le jiibee la jee. Kadi i be yaamaroo fanaŋ ke la meŋ ye a loŋ ko siloo meŋ ɲanta taa la, i be wo le taa la jee, puru ɲiŋ kamma la ko, a kana ke bataa kuu ti bankoo ye. Bari, i ye siloo meŋ taa, a maŋ taa sila la meŋ ye a loŋ ko aniŋ i la dookuwo waaneyaa tilinta, aniŋ i la dookuwo taata a ɲaama. Dina, a munta i ye kuwo tomboŋ ne doroŋ, i ye a ɲaa la tomboŋ ne. I ye sinfaa ɲaa taa, meŋ ye a loŋ ko a te loo noo la, a daa te tooɲaayaa noo la. I la kafoo de, i ye kuwo meŋ taa ka a fo ko executive decision, ka a fo mansa, president ye kaŋ meŋ taa, aniŋ constitution o foota ɲoo koo le, ko wo maŋ loo, bari wo maŋ feŋ wo feŋ soto jee, bari a ye meŋ wuluu doroŋ, a maŋ feŋ wo feŋ wuluu niŋ a maŋ ke ka moolu filindi, aniŋ ka moolu filindi kuwo la, meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kuwo kono. Hani bii, baadiŋolu, m be wo loo la jee le, bari kibaari koteŋolu be m bulu, bari tumandoo na duniyaa fele kibaaroolu to dimaasi luŋ, n si naa naa tenteŋ, Modou Sabally, a ye jaabiroo meŋ ke, ate ɲiŋ lawyer president, a ye leetaroo meŋ kii Bar Association la president, wo le mu lawyer la kafoo la president. Hani bii, n si naa naa taa koteke, meŋ ye a loŋ ko wo le mu seedoo ti, meŋ be dendiŋ Foroyaa newspaper ye meŋ safee, meŋ keta ex-corporal Alhaji Kanyi. Aramisa luŋ ɲiŋ February karoo tili 28, a seedeyaata, a ye seede kumoo dii faaɲaa jawoo meŋ ye a loŋ ko i ye Usman Koro faa ɲaameŋ, a diminta baabaake le, meŋ ye a loŋ nuŋ, wo tumoo le i ka a fo a ye ne Secretary of State, bii n ka a fo le minister, biriŋ a be ministeriyaa la, meŋ marata naafuloo kuuɲaa la, wo soojaroolu la mansakundaa to, meŋ mu AFPRC. Alhaji Kanyi, ate mu nuŋ corporal le ti nuŋ, Gambia National Army, a sonta ɲiŋ na de, a daa bulata wo la saayaa to le, biriŋ i be a faa la Usman Koro Ceesay, aniŋ Sergeant Basiru Kamara, aniŋ Sergeant Fafa Ɲaŋ, aniŋ i ye moo jamaa meŋ tomboŋ, i ɲaa la tomboŋ, i taata i faa November karoo tili 11, ko wolu daa bulata kudeetaa to le. A be a sayiŋ kaŋ na tooɲaa commission ɲaatiliŋo la, a ye ɲiŋ yitandi ko Lieutenant Edward Singhateh, aniŋ Lieutenant Yankuba Touray, Lieutenant Peter Singhateh, Lieutenant BK, aniŋ Lieutenant Tumbul Tamba, aniŋ Pa Alieu Gomez, a niŋ ate faŋo, itolu le ye Usman Koro Ceesay lipa, i ye a lipa kudaa la, fo i ye a faa. A ko tumoo meŋ na, i be duŋ kaŋ Yankuba Touray la koridaa kono. A ko tumoo meŋ na a be duŋ kaŋ buŋ kono, Yankuba Touray la koridaa kono, a ko a ye maakaŋ moyi a kooma. A ko wo tumoo le, Peter Singhateh, wo le foloo, wo le ye a seŋ siiɲaa fula, ko Ousmane Koro Ceesay seŋ siiɲaa fula. A ko Edward Singhateh naata a lafaa, Koro Ceesay ka a dipa kudaa la siiɲaa saba ɲoŋ na. A ko wo tumoo le, Ousmane Koro Ceesay boyita. A ko Edward naata dokoo dii ate la. A ko a fanaŋ ye Koro lipa. Aniŋ fanaŋ Yankuba fanaŋ ye a lipa wo ɲaama le. Itolu bee kafuta ɲoo ma ka a lipa lipaŋ, fo i ye Ousmane Koro Ceesay faa. A ko yeloo janjanta dulaa bee to. A ko Koro wo tumoo le, i ye a taa, i ye a bulandi a faŋ la motoo la. A ye ɲiŋ yitandi ko de, ko Ousmane Koro Ceesay furawo, i naata council moolu, wo le mu Edward Singhateh ɲolu ti, aniŋ a ɲoŋ Yankuba Touray ɲolu, aniŋ wolu, wolu le kafuta ɲoo ma, i niŋ council moolu, i ye a samba, i taata a niŋ a la motoo jani, i taata a niŋ a la motoo jani. A ko Peter Singhateh faŋ, i naata a je ko a buloo dulaa doo janita le faŋ, dimbaa ye a buloo doomaa le. A ko ate jaakalita baake. A ko a be koro, a naata jaakali kuwolu kono baake, a confused ta. A ko faŋ a be korontariŋ faŋ, pour ka i foɲo army. A ko a naata a be taa sadaa daani la mbedoo kaŋ. Bari a ye i foɲo soojariyaa la, wo tumoo wo le diyaata a ye. A ko bayiri a ye meŋ ke, ate ye meŋ baara. A ko Edward Singhateh, waati niŋ a la wo jaakaloo kono aniŋ confusoo, a ko a si doloo dii a la, a ye a miŋ. A fo a ye ko ɲiŋ miŋ doroŋ, niŋ i ye doloo miŋ, i si a je i sondomoo si tenkuŋ. A ko a ka doloo miŋ, niŋ a ye doloo taa, i si a je a sondomoo ye tenkuŋ domandiŋ. A ko de, a ko nte, m be ali daani la, a ko wo tumoo le, a ko saayiŋ de, m be daanoo ke la ali m maakoyi. A ko m be daanoo ke la, m be duwaa, m be Ala daani la, fo Ala si yamfa n ye. Jaarabankoo si yamfa n ye, m be daanoo ke la. Jaarankoolu si yamfa n ye. Gambiyankoolu, m be daani la i ye yamfa n ye. Aduŋ m be temboo meŋ to, a ko high blood le ye a muta. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, Yankuba Touray aniŋ Fatoumata Jahumpa Ceesay, i nene a kili le nuŋ, i ye a fo a ye ko, kana ɲiŋ kulloo waaɲaari. I ye meŋ loŋ kuwolu to, ŋa mennu ke nuŋ, wo tumoo ɲiŋ soojaroolu be maraloo la ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ wo le mu junta moolu ti, AFPRC mansakundaa. Ɲiŋ tembeŋ kaaɲi, a ye daaniroo ke ko tooɲaa, ate le ye ɲiŋ kuwo bee ke, a sonta. Kuu wo kuu naata keta kuu jawoo ti, a ye a ke, a ye a fo le, mennu keta Sergeant Basiru Kamara la faa ti aniŋ Sergeant Fafa Ɲaŋ, meŋ keta Yundum Barracks. A naata a yitandi faŋ ko de ɲiŋ fuloolu, i ye i buloolu le taa, i ye balakenseŋ le taa, i ye i wuraŋ. I naata i siti, i buloolu siti. A ko Sana Sabally le be dandaŋ kaŋ nuŋ, aniŋ Edward Singhateh. A ko i la cook house, wo le mu i la tabiri dulaa koobaa to maafaŋ na, Yundum Barracks wo te jee. Doolu ye jee loŋ ne, i ka tabiroo ke daameŋ nuŋ, Yundum Barracks. Hani bii, a ko i naata a fo, i ye yaamaroo dii a la, a ko a ye i faa. Sana Sabally aniŋ Edward Singhateh, a naata i ye a ke, i ye fayiroo ke. A ko ate niŋ Edward le ye fayiroo ke i la, a ye i buŋ, i ye i fayi kidoo la. A ko nte, i ye n yaamari ko, ŋa n faŋ la baadiŋo faa. A ko bari n maŋ sila wo sila soto, feere te keeriŋ, fo n si a ke. Ɲiŋ tembeŋ, a solita ɲiŋ na fanaŋ ko, a daa bulata wo soojari jamaa meŋ ye mennu faa nuŋ, ko wolu le ye coup d'État dadaa nuŋ, November 11, Ɲambayi wuloo kono, Ɲambayi Forest, i taata moolu meŋ faa jee, a ko a daa be jee le nuŋ. A ko i naata taa Ɲambayi Forest, i taata ka taa Bujamburu maafaŋ na. A ko a bulubaa karoo la, wuloo wulubaa karoo la, i soota jee le. A ko motoolu naata, i naata wolu bee londi dulaa kiliŋ, i niŋ moto baa taa, i niŋ moto baa naata naa. A ko moto baa be muurariŋ, i naata wo muuroo bondi i ɲaadaalu kaŋ, i ye a je ko i ye i fintindi moto baa kono. A ko biriŋ i ye wo ke doroŋ, i ye mennu muta nuŋ. A ko i naata i dii, i naata i londi, i bee ye i koo tiliŋ i la. A ko Sana Sabally ɲiŋ fo i ye ko, ali ali la duwaa, ali ali la duwaa labaŋ ke. M be ali ye, ali ali la Ala daani labaŋ ke. A ko bari, Cadet Silla, a ko a ye saa, a ko a ye naata ali be n faa la, ali si n faa jooraŋ na, meŋ ye a loŋ ko, n na saayaa si tariyaa. Buba Jammeh, wo ye daanoo ke ko, a ko ali kana n faa, hani ali bi taa n soroŋ na, wo fanaŋ ye wo daani i bulu nuŋ. Sana Sabally, wo naa tumoo la a ye order dii, a ye kaŋ dii ko, ali dimba, ali kidoo mala i kaŋ, i ye kidoo mala i kaŋ daameŋ, a ko i bee, wolu boyita jee le, A ko ate, a ko i bee naata kidoo maa le i kaŋ jee. Melu ye a loŋ ko, a ko i daabulata, a ko moo sojaroolu jamaa faa Nyambaye Forest, a ye i too fo. A ko kolo doo, wo le mu Lieutenant Sana Sabally, doo mu Lieutenant Edward Singhateh, Lieutenant Yankuba Touray, Lieutenant Sadibou Hydara, aniŋ wolu bee mu council member le ti, Bac Samba Jallow, Lamin Fatty, Colonel Baboucarr Jatta, Private Suso, aniŋ B Njie, JB Mendy, Baba Njie, doolu si a fo a ye B Njie, aniŋ Njie Ponkal. A ko ɲinnu le bi jee nuŋ, biriŋ i be kidoo mala la, ka ɲiŋ sojaroolu faa Nyambaye Forest. Kaaɲi, saayiŋ a be Gambia Immigration Department, a ye ɲiŋ laa jee ko de sojaroolu meŋ faa, i ye i faa wolu kono, Lieutenant Jibril Sey bi jee le, Lieutenant Lamin Dabo, Lieutenant Bakar Mane, i ka a fo a ye Ɲanco, Lieutenant Abdoulaye Ba, Cadet Amadou Silla, aniŋ Lieutenant Buba Jammeh. Alhaji Kaaɲi ye ɲiŋ yitandi ko, a ko ate wuluuta July karoo tili 21, 1965, Jarra Sankuya, Lower River Region. A ko a dunta Gambia National Army 1986. A ko biriŋ a ye a la sojariyaa karaŋ tunkuŋ foloo bo, a ko i ye a poosee nuŋ, a taata Yundum Barracks, private soldier. A ko a be Confederate Battalion 1987 aniŋ ka taa 1989. A ko i naata a samba naŋ Yundum Barracks. Wo le keta a la kumakaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko Foroyaa ye a safee. Bari hani bii, newspaper doo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Standard newspaper ti, a ye a safee, a ko Alhaji Kaaɲi, former sergeant le meŋ be Gambia National Army, a fanaŋ seedeyaata tooɲaa commission ɲaateŋ ko a daabulata moo 10 la saayaa to, i ye meŋ ke nuŋ 1994 ka taa 1995, yaamaroo kaŋ, meŋ bota AFPRC sojaroolu bulu. A ko sojari 10 meŋ ye faa, a ko wolu daabulata nuŋ, i ye i tuumi ko i lafita coup d'État le ke la, November karoo tili 11, 1994. A ko a daabulata Finance Minister Ousman Koro Ceesay a la saayaa to le, 1995. A ko de, wo temboo, a be kuma la tumoo meŋ na TRRC kumakaŋo to, Alhaji Kaaɲi bota Sankuya le. A ko a daabulata nuŋ Lieutenant Bakar Mane Ɲanco, Lieutenant Abdoulaye Ba, Lieutenant Aliou Ba, Lieutenant Lamin Dabo, Lieutenant Buba Jammeh, Cadet Amadou Silla, Sergeant Basiru Kamara, Sergeant Fafa Sanyang, aniŋ Finance Minister Ousman Koro Ceesay, a daabulata. Kaaɲi a meeta diyaamu la, daameŋ ye a loŋ ko labaŋ a kaŋ ka muta, a ka siki-siki, a ka ɲaajiyo bo, a meŋ taata fo biriŋ tumoo meŋ na, moo wooroolu meŋ ye faa Brikama la firing range, daameŋ a ko Kamara niŋ Ɲaŋ, i ye wolu buŋ kidoo la le, i maŋ jamfa ɲoo la faŋ, Yundum Barracks. A ko Koro Ceesay, i ye wo lipa le, i ye a seŋ, i si a fo ko kudaa la, fo i ye a faa Yankuba Touray la koridaa to, kootu. A sonta ɲiŋ na de, a daabulata i ye kaburoolu meŋ siŋ, ka ɲiŋ furawolu baa de, ka ɲiŋ furawolu ki jee, i ye sojaroolu meŋ faa. Bari a ye soosooroo ke ko, i ye moo kiliŋ taa, meŋ ye a loŋ Jibril Sey, ko a siŋo, i ye a siŋ kuntu, ko a maŋ kuŋ kaburoo kono. Kaaɲi ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, a ko ɲiŋ kansul moolu ye jooraŋolu meŋ taa, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko moo kuruŋ jawu, moo jawu baalu le fanaŋ mu i ti. A ko wolu le ye ate la life destroy le. A ko i ye a la baluwo faŋ le tiɲaa, duniyaa niŋ laakira. A meeta diyaamu la baake, ate Kaaɲi. A ko tooɲaa, tooɲaa, m boyita le ŋa kuu wo kuu ke, a maŋ ɲaŋ na duŋ nimisata. A ko m be daanoo ke le Gambiyankoolu ye, i ye yamfa n ye, sako ŋa melu la moolu faa, ŋa moolu la melu mantoora. A ko n naata, n dunta soojariyaa kono, bari n maŋ duŋ ɲiŋ kamma la ko ka n baadiŋolu faa, wo le mu ka n na bankoo tankandi, aniŋ n na bankoo moolu. A ko ɲiŋ moolu melu ye a loŋ ko undesirable elements, melu ye a loŋ ko wolu maŋ jari i ye baluu fa, moo kurumbaalu lemu wolu ti. A ko wolu soojandiŋolu, wolu le ye ate la baluwo bee tiɲaa. A ko m maŋ a loŋ i ye ɲiŋ ke noo ɲaadii le. Ko bari, a ko nte faŋ de, saayiŋ a fele n tinna m be ɲaameŋ. Moolu ye i bonto le, n na moolu ye i bonto, a maŋ saabu feŋ na. Fo ɲiŋ soojarindiŋolu melu ye a loŋ keeɲantaŋolu, melu ye m bula ɲiŋ keeɲaa la. A de, m be ko, a ko saayiŋ de, ŋa kata kuwo bee ke le, fo i si m bayi army. A ko bari wo maŋ ke noo. A ko m be daaniroo ke la, a ko ɲiŋ luŋ ye naa, n laata ko ŋa Ala daani meŋ na, wo le luŋ siita, puru n si n dantee Gambiyankoolu ye. A ko de, m be daanoo ke la ɲiŋ commission ye, i ye m maakoyi, puru ɲiŋ kamma la ko m maŋ a fo ko n na niyo ye tanka. Bari ŋa high blood faŋ soto le saayiŋ. A ko m be sila, n ke sila le faŋ ka taama mbeedoolu kaŋ siŋo la. Bari m be silandiŋ moolu kana taa boyi n kaŋ. A ko m be daamiŋ, m maŋ tara baluuriŋ, m be baluwo niŋ saayaa le teema. Niŋ ko a ka munta le m faata le, m be taama kaŋ. Bari a ko, nte bori la ŋa kuu jawoolu miŋ ke jaŋ. A ko nte bori la m baadiŋ Gambiyankoolu ma. A ko Yankuba Touray ye a telephone ne nuŋ, ka a fo a ye ko, kana ɲiŋ kuwo dantee de, kuwo meŋ keta n na, ŋa kuwo meŋ ke nuŋ, kana a dantee ɲiŋ tooɲaa commission to, i ye meŋ loŋ, kana a fo jee. A ko bari a maŋ i danku a la. A ko a be daanoo ke la bankoo moolu la, a la moolu la. A ko a ye kuwo meŋ ke, ate le ye a ke, aniŋ kumboo baa la, aniŋ nimisa baa, Alhaji Kaɲi ye a fo. Alhaji Kaɲi naata muru koteke, ka a yitandi ko, a ko, meŋ mu Usman Koro Ceesay ti, a la saayaa ɲaa, June karoo wuraaroo, 1995, fine, a ko Defense Minister, meŋ mu nuŋ Defense Minister Edward Singhateh, a samandi nuŋ, ate niŋ Tumbul Tamba, aniŋ soojaroo meŋ i ka a fo a ye Pa Alieu Gomez, aniŋ BK Jatta, ka a la koridaa to Bakau Cape Point, meŋ fele Bakau baadaa la jee. A ko a naata i kili, i taata Minister Yankuba Touray la koridaa to, daameŋ ye a loŋ ko, a ko i ye i batu jee, i be yaamaroo dii la i la. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, Peter Singhateh naata futa. Peter naata tumoo meŋ na, wo koolaa le Finance Minister Usman Koro Ceesay naata, Edward Singhateh le ye a dandaŋ naŋ. A ko Koro Ceesay, foloo foloo meŋ ye a seŋ a kuŋ to, meŋ ye a seŋ dokoo la, m be a kudaa la, wo le mu Edward Singhateh ti. A ko a ye maakaŋ moyi, a ko a ye a je, Usman Koro Ceesay boyita, yeloo be bo la a bala. Wo tumoo faŋ, a ko niŋ kumu yeloo be a bala, wo bee bala le, a faata. A koolaa la ko Edward ye ɲiŋ kili, ko itolu meŋ bee bi jee buŋ kono, i bee ye a lipaŋ lipaŋ kudaa la, a ko i bee ye wo ke le. A ko n daa bulata Usman Koro Ceesay la saayaa to le. Nte kuŋo, Alhaji Kaɲi, Edward Singhateh, Yankuba Touray, Peter Singhateh, aniŋ soojaroo, Pa Alieu Gomez, BK Jatta, aniŋ Tumbul Tamba, ntolu le ye Usman Koro Ceesay faa. A ko wo kuwo de, Usman Koro Ceesay, i naata a bulandi a la official car la, a la motoo kono. Edward Singhateh le faŋo ye motoo borindi, aniŋ wolu le bulata wo motoo la, aniŋ Yankuba Touray, aniŋ Peter Singhateh. A ko a maŋ a loŋ i ye furawo samba daameŋ. A ko wo saamoo le, a naata Peter je a buloo to be janiriŋ, dimbaayaa a buloo ma, a buloo to be janiriŋ. A ko a ye a miira ko, a be wo moolu kono le, mennu taata Koro samba, ka taa dimbaa laa naŋ a la motoo la, Kaɲi ye a fo. Wo koolaa la a la seedeyaa to, a ko a daa bulata nuŋ, aniŋ Edward Singhateh, ka Sergeant Basiru Kamara faa, aniŋ Sergeant Fafa Ɲaŋ. Meŋ ye a loŋ ko, a fo i ye i baadee Yundum Barracks le, aduŋ wo a ɲaa la, Lance Corporal Bac Samba Jallow ɲaa la, aniŋ Private JCB Mendy ɲaa la, aniŋ council moo naanoo. Kaɲi ye soosooroo ke ko, a ko ate maŋ Lieutenant Basiru Barrow faa aniŋ Dot Fall. A ko time, waatoo meŋ na ate be wolu je la, i be moto baa kono, a ko wo tumoo i furawo le mu. A ye hakkiloolu bulandi ko, a ko soojari ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko i be maabeeriŋ nuŋ, biriŋ i be wo soojaroolu faa la, a ko Sana Sabally bi jee le, Sadibou Haidara, Peter Singhateh, Colonel Baboucarr Jatta, aniŋ Momodou Badji, meŋ ye a loŋ saayiŋ, ate le mu National Security Advisor ti. A ko bari National Security Advisor, Momodou Badji, a ko was neither at the barracks nor at the execution ground. A ko Momodou Badji, a ko bii meŋ mu National Security Advisor ti, a ko a maŋ tara nuŋ barakoo to, ate maŋ maabee nuŋ fanaŋ, biriŋ i be ɲiŋ moolu faa la. Hani bii lawyer ɲaatonkoo, aduŋ ate le mu Deputy Commissioner ti, a ye kiliroo ke moolu la, ko moo wo moo kana kata, ka a fo ko mennu bi taa tooɲaa commission ɲaatiliŋ na, i ye a fo i be i daa duŋ ne koto, mbaa i be i la kumoo yelemandi la, a ko moo kana a ke de. A ko niŋ moo duŋ fanaŋ ka naa luwaa taa, i ye a laa i buloo kono, puru ɲiŋ kamma la ko, i ko i be moo le lantiɲaaroo ke, ko ɲiŋ kuu jawu siifaa, i ko i be joo la a to, a niŋ luwaa maŋ taa. A ko moo wo moo fanaŋ duŋ sonta ko, a ye kuu jawoo ke le, a niŋ commission ɲaatiliŋ na, moo kana a fo i ye kuu laa a kaŋ de, i la siyo be, i be sii la koteke, ɲiŋ Truth Commission, wo le mu tooɲaa commission ti, i be sii la March karoo tili 11. Baadiŋolu, bituŋ n si naa taa ka a yitandi ko de, People's Progressive Party, PPP, Lower Fuladu West Constituency Committee, wolu le be parti kanuntelu niŋ jamaa bee, be political rally baa ke la Brikama Baa. Aduŋ PPP, Ɲiŋ ne mu i la rally foloo ti, biriŋ tumoo meŋ na i ye i la congress ke, daameŋ, Alhaji Lamin Nanko, Brikama Baa diŋo le mu, i ye a tomboŋ ka a ke national president ti, i ye Honorable Muhammadu Musa Njie, jamaa ka a fo a ye Papa Njie, i ye ate le tomboŋ ka a ke secretary general ti, aniŋ party leader of the People's Progressive Party, PPP. Meŋ keta nuŋ, aduŋ ɲiŋ rally, PPP la rally mu sibitoo le ti, March karoo tili 2, Brikama Ba, talaŋ 3 ka taa talaŋ 7. Motoolu be bo la political bureau Latrikunda Jaamaŋ, talaŋ 8 somondaa sibitoo, March karoo tili 2. I be mura naŋ Kombo Jawo Samoo. Wo ɲaa wo ɲaa palaasoo doolu bi jee le, puru moolu meŋ ye a loŋ ko i si lafi la mura naŋ wo luŋ kiliŋ, niŋ programoo bota a la. Domoroolu niŋ laadulaalu niŋ feŋo bee, wo bee pareeta le, Brikama Ba. Moo wo moo lafita kuma koteŋ na, 266 1418, 341 4496, 799 3952. I ko i be i laariŋ ko, ali bee be maabee la le. Right Honorable Muhammad Musa Njie, doolu si a fo a ye Papa Njie, Secretary General and Party Leader of People's Progressive Party, PPP, wo le ye a siiɲe. Hani bii, ka famous Islamic lonnaa, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Timeera. A bota Senegal, ɲiŋ tembe a be bankoo kaŋ. Bii March karoo tili 1, a be kawandoo dati la Masjid Nur, meŋ fele Bartes Serekunda, talaŋ 5 waatoo. I ye jamaa bee buuɲaatoo kili jee, ko puru ɲiŋ kamma la ko, i si i la diinoo loŋ ɲaamiŋ, aduŋ i si i lamoyi ɲiŋ lonnaa la, professor le mu, i ka a fo a ye Professor Timeera, a bota Senegal le. Moo wo moo lafita i la diinoo loŋ na, a ye koyi i ma. A ka i si taa Masjid Nur, meŋ fele Bartes Serekunda, talaŋ 5 waatoo, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Baadiŋolu, saayiŋ n si naa taa le kaŋ kulaaroolu to mennu be m bulu jaŋ. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Gambia All News, m be moolu bee kontoŋ na group 1 ka taa fo 15, Bafula moolu ye ko m be ali bee kontoŋ na, m be duwaa la ali ye ɲiŋ jumaluŋ kayira baa la. Komiŋ n dalita a la ɲaamiŋ doroŋ, Monti Credit ko n ka miŋ taa ka a dii dookuulaalu la, miŋ ye a loŋ ko i ka kibaaroo taa ka a record. M be a fo la ko waatoo fele a siita, anduŋ na suula baalu be jee saayiŋ saayiŋ teŋ. Number miŋ ye a loŋ ko n ka a use puru ka a muta ka credit ko taa ka a saŋ jee, wo le mu ɲiŋ number ti, 7798237, 7798237, 3789233, 3789233, 9112273, 9112273. Baadiŋolu, ɲiŋ le ka kibaaroo taa ka programme puru ka waati wo waati n ka lamoyi wolu la. M be a fo la ko waatoo siita. Miŋ be diyaamu kaŋ ali teŋ, wo le mu Gambia All News la reporter ti, miŋ keta Yankuba Sise ti, Kembo jee. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.